I go give you that die. Daniel, I go give you that die. Today you go kill me. Babe, oh, wait, babe, no, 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 no. Babe, wait, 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 wait. He go kill me today. Wait, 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 wait. Either he marry me or we die together. Hello, people. It's another beautiful day, and I remain your girl, Rosie. Guys, today I'm with, please tell them your name. My name is Mabel Unduru. Okay, I am with Mabel. Guys, Mabel told me something, and you guys will be the judge. Don't worry. Please, and tell them what you told me. Yes, I'm here for help. I need someone to advise me, or I don't know, but I don't know. I love my boyfriend, and he has been giving me attitude, and I don't like it. Wait, did you offend him in any way? I did not. I did not. So this your boyfriend, how long have you guys been together? For 5 years now. For 5 years? Yes. As in, okay, he has been spending on you. Is it that he's tired of spending? You know, you already told me the story. Please, and I just wanted to summarize the story for them. I've been the one spending for him. Okay, like last year now, he has this kidney problem, which I donated my own. And now he's giving me attitude, and I don't understand. You mean after donating kidney for him last year, now he's giving you attitude? Yes. And I don't know what to do. Please, I need your help. Wait, and now you dey spend on this guy since? I've been the one spending for good 5 years. Do you think it's easy? It's not easy. I love him. Wait, I know it's not easy, but I'm just wondering, how come you dey spend on the guy? Is he not working? Well, he was not working then, but now, I don't know. I don't even know what happened. I don't know. I can't fish it out. I don't know. Wait, him dey work now? He has not been picking my calls. He has not been even speaking to me. So how will I know if he's working or not? I don't know. But when last did you see this guy? I saw him yesterday. He was driving by, so I tried to stop him. But he snubbed me. And he did not tell you anything like, okay, you offended me, you did this or you did that? He didn't speak to me. Rather, he just drove by. Okay, guys, you know as we dey run am now, I don already call am and he suppose come meet us today. So na im make I say, yeah, let's just run the intro before he come. So make una just relax and wait. Good afternoon. Thank you. You are surprised to see your girlfriend? I'm very surprised. You know, I was the one that called you, and your girlfriend asked me to call you. So you called me in front of camera. Why now? Wetin happen? What is the problem? Okay, just calm down. Ask him. Hmm? Wetin dey happen? Just calm down. Ask him. Daniel, I called you here so that you can free your mind. I want you to free your mind. I need to know what's happening between us, Daniel, please. This is not the Daniel I used to know. You've changed. You would have called me so that we can talk this thing. She has been calling you now. How will I pick her call? How will I pick her call? Why won't you pick her call? She's not your girlfriend. She's not my girlfriend, though. Hey. For the first place, she's not my girlfriend. From last month, come reach today, she's not my girlfriend. Hey. See, sorry if I never tell you before. Now, in front of camera, listen. You no be my girlfriend. First, Hey. Ma o, she's not my girlfriend o. I don't understand wetin happen, because she now, she tell me say you be her boyfriend. I make I call you, and now you dey talk say, wait, she tell you before say you no be im girlfriend. Hey, my dear, he no tell me anything o. Na now I just dey hear am for him mouth. Okay, yesterday him dey pass and I tried to stop am, but him just ignore me. Daniel, after 5 years, Daniel. And you are listening to her. This is heartbreaking now. Wetin happen? Because, okay, wetin she do you? No be say she do me anything. But look me and her, compare her to me. She old pass me. I no go fit marry this kind woman, despite say, look her now, look me. But wait, wait, wait. Age na number. Shey you know say age I know say age na number, but me and she, we no match. I don't understand. Wait, you tell her before say she old pass you, una no match. No, I no tell her now. I know say we be niggas. If we don chop, we don comot. I be wan just chop, then collect the glory, comot. Now I don collect the glory, I don chop. Now she dey worry. I no need that again. I no understand. For 5 years now, you just wan chop comot. 5 years. And na during the 5 years, me, I be dey expect things. Now the 5 years don complete. I don achieve my goal. So I Wait, what's the goal? Wait, I no understand this whole matter. Wetin be the goal? Daniel, you are very, very selfish. You are very selfish. After I donated my kidney to you, and you are here calling me old woman. Daniel, you. For good 5 years, I've been spending my hard time money on you. Do you know that kidney? That kidney was meant for me. Na you kidnap that kidney. Ah. You dey hear? Daniel, so you are wrong. You are wrong. I'm wrong. You are wrong. I'm wrong. My kidney is with you, Daniel. You go nowhere. I die with you, Daniel. I die with you. Matter don pass, be careful. Wait, guy, I don't understand. Your woman, okay, when you need that, let me break it down to you. Let me break it down. Please break it down because I don't understand. Me, eh? I be dey smoke. Okay. So I get kidney problem. My kidney rotten. So she gave me her kidney. So na her kidney dey inside my body. Okay, that one na past tense. E don happen, don pass. Don pass. Now you are very fine. You are okay. Abi? Yes, I'm okay. Then what? Wait now. Wetin come happen? Wetin come happen? She old pass me. She old pass me. She old pass me. Oh, see, Daniel, you will kill me today. Oh, Daniel, you will kill me today. Daniel, you will kill me today. You have to kill me today. I old pass you, shey? I old pass you. Now I don old pass you. Daniel, now I don old pass you. Babe, I don old pass you. No. See, babe, wait. See, mo know wetin dey happen first, because like this now, I never still understand wetin you dey try talk. Wait, when she dey give you, when she dey with you, because she don tell me everything wey happen. When she dey with you for hospital, why you no tell her say you old pass me, so no donate for me? That time I be dey fear say I go die na. Oh. I be dey fear say I go die na, so I need help, and she was the one to help me, so. Okay, now because you don dey okay now, wait, you mean say you go leave this fine woman wey don dey with you? Eh? Na for your eye she fine o, but to me she old pass me. You see that guy wey you I go carry, for 5 years. I go introduce for now. That one don pass according to you. For now, I go carry, I go introduce, give my people say na do my I want my. Dem go curse me na say I dey bring shame to the family. Okay, apart from the kidney sef, she say she don dey spend on you over the years. So now she say now you don dey try dey work something. So now na you come know say, you know, she old pass you. She old pass me. Yeah. I just make we just take am like say na she be my fortune helper. She's my helper. She don help me. She still get money. She fit arrange other boys. But for me, I don tire. I don tire. You hear am? When I dey tell you, since I dey play, shebi you hear am? You hear am for him mouth now, abi? See, that guy wey you dey fight today, I go give you that guy. I go give you that guy. Daniel, I go give you that guy. Today you go kill me. Babe, oh, no, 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 no. Wait, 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 wait. He go kill me today. Wait, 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 wait. Either he marry me or we die together. Nobody go marry am o. Lie, lie, nobody go marry am. Hey, wait, we go scatter this radio. Wait, wait now, wait. She dey call you now. The woman wey call you. Hey, Daniel go kill me today. Wait, Daniel go kill me today. Daniel go kill me today. Daniel go kill me today. Wait, oh, madam, hold your person o. See, you go kill me. That guy wey you dey find, you go see am today. I go kill you. Na me go kill you by myself. Na me go kill you by myself. Na half kidney you get o, you go die o. I go collect that kidney back. You go give me back. Die, no fit. See, you go give me that kidney back. Daniel, no be so, no be so now. Eh? This woman na better person na, no be so na. Na so dem dey carry leave person. Ah, ah. You dey carry her come hook me so that I go get kidney failure again. See how she don come fight me, all my body dey shake now. Daniel, give my kidney, ma dey go. Woman wey no do you anything. I no want all the things wey I spend for you o, since past 5 years. I no want am. Give me my kidney, ma dey go. Oya, if she say she wan collect am now, wetin you go do? You dey ask am? Me, I wan collect am. No, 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 make him give my kidney. I wan comot for here. As you say now you no want her again. She say now make you give her back the kidney. Wetin you go do now? Who go come donate for you? I don't know now, but all what I know, she cannot take it from me again. Okay. Oh man, see Daniel, no be so. This woman, you know say she like you. You know, 5 years no be beans. Eh? 5 years no be choice. You sef, you know na. Ah. I go just leave woman like that na. Give me back my kidney. I no dey play with you. Daniel, give me back my kidney. Madam, give me back my kidney. Ma dey go. Me sef, I no fit again. Okay, me sef, I no ready again. Give me my kidney, ma dey go. Okay, wait, ma no dey beg am again. You no ready for I no ready again. Make him give my kidney, ma dey go. No be your front him dey. Dey call me old man. Ha! No, you went too far. Make you give my kidney o. I wan comot here o. You and she, she no be old woman. No, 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 you dey go too far. When you dey find kidney that time, she no be old woman, and now overnight, na she come turn old woman. Oh. Madam. Then give my kidney o. Give my kidney o. So, babe, you say you no want am. Na one I get o. You know, I no want again. I no want again. I no do again. See this thing o. See this thing wey I don better in life. Eh? Bed, e dey give me left, right, middle, center. I no even know the one wey remain again. Wheelbarrow, dog style, everything na e dey give me. Now e reach today, I don be old woman, abi? You go give me my kidney. You must give me back my kidney, or else head will roll, Daniel. Head will roll. So, guy, now when she say she no want the relationship, na to go give her back the kidney. This kidney matter, eh? She no go fit take this kidney. Wetin you mean by that? Na knife she go use come stab me, collect the kidney. Una go go back hospital, go, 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 go. Then I go follow her go the hospital. Wetin you mean by that? You say you no want her. Say na old woman, then give old woman back her kidney now. Madam, e be like say I dey waste my time for here. I be dey go somewhere before you call me. Dey here. Guy, guy, come back here first. You go nowhere. Daniel, you go nowhere. See, you no dey comot here. You no dey waka here. Abeg, leave me. Dem don born you well. See, stay here. I go see, no touch am. You wan hit me? Hit me. No. Hit me. Wait, babe, wait. After all, na wetin you sabi pass? Hit me. Oya now. You dey hang am? Hit me. Daniel, you go nowhere. You see, you no dey go anywhere. Wallahi, you no dey go anywhere. Oh, all the, oh, Daniel. All the years wey this man don dey with you. Oh, Daniel, you wan hit me? You wan hit me, Daniel? Madam. Oh, wait, wait. No, mama, help me. My mother told me, oh, my mama warn me, but na me no listen. Eh, that one, you no listen am na. Oya, leave me, make I dey go where I dey go now. You go nowhere. You no dey go anywhere, Joe. You no dey go anywhere. You no dey go anywhere. Go where? Where you wan go? Where you wan go? Guy, wait. We never, we never try am. Say you wan comot here. Say you wan come naked me for here. I go naked you. Na the last thing I go fit do. I go do am. We never agree finish. We never agree finish. Wait, never, never rush. Come back. See, na your face I dey look o. Na your face I dey look o. If not, wetin I dey find you get am? You come dey wan see this woman o. Guy, na to tender this evidence give police o, so that na to arrest you sef. Me? Eh? 5 years, 5 years na choice. Madam, as I be dey talk, I wan go. Go where? Where you wan go? Where you wan go? If dem born you well, say your name na Daniel, move an inch. Give me my kidney. Ma dey go my own. Agree. Either you, okay, babe, what do you really want? I don tell you before, and I won't say it again. I need my kidney. Ha! Okay, what if una just settle una relationship? Because, but you love her before, abi? You love her. And the problem na just the age. Just the age. Age is a number now. Madam, I no want again, eh. You go want o. Abi, wait, wait. Daniel, you get another girl one place wey dey give you this mind so. Another girl dey. Because when you dey do, I no want again, you dey stand on, I no want again. Maybe something, there's something, there's someone, there's someone. Madam, another girl dey. Eh! Daniel! Oh my God! Daniel, wetin you talk? Daniel, wetin you talk? Okay, it's okay. You sef, if I no give am kidney now. Na love. Which kind love? Which kind love be that? Daniel don kill me. Guy, wait. You go nowhere. You no dey go anywhere. You get another girl. Oh. How you go do like that now? Where the girl dey when you be need kidney? Where she dey? Eh? Now you don get am now. You don get wetin you want. Eh? After 5 years, na for here now. Na im your girl dey know say you no want the relationship again. That time I been dey need help. Now I don gain the help. No, I never see person wey be say go just, as in, you dey at fault like this and then you dey claim rights. You are proud to say it. Then I be need help. Now I no need help again. It is so unfair. It's unfair o. It's unfair. Babe, how we go do now? See, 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 see. It's like you can't handle this matter the way I want it o. You can't handle this matter the way I want it. Yeah, let's go to police now. Just give me my kidney. Give me my kidney. Let me be going. He has agreed. He has agreed. I no do again. He has agreed. Eh, I be old woman. I agree. Give me my kidney, make I dey go. Yeah, see, he don agree say we go settle am for police station. So, guy, I think say if I call you come sef, maybe you go just apologize to her, tell her say no be wetin she dey think o, no girl anywhere o, you still love her o, una relationship go continue. Now you don come now, don dey go say, hey yo, you no want o. Ah, see, you disappoint me. I bring this matter come here. You disappoint me, guy. Come meet you so that you go trash this matter the way wey be say you go touch am, you go put am for pocket, bring out ring, put for my hand. But now, hey, see, you dey call me old woman. Hey, hey. See, one thing you understand, you no fit force man. Una no agree, see, una sign any agreement. Now, you no fit force am. He don say he no want, he no want. We sign agreement o. We sign o. When I wan donate the kidney, he say he go marry me. Yes, he say he go marry me, and he must marry me. Where the paper dey? You get paper? Paper dey say I sign say I go marry you. All right. Na court marriage. Okay. Una sign agreement say he go marry you. This one na new one I dey hear o. Madam, that kind thing no happen. Me wey dey sick for hospital when I no know anything, na I go come sign. E happen. E happen. That na e happen. He dey aware say he sign anything. He know. And now he say he be no well, so he no know. I no know. Because I remember say na him kidney dem change, no be him brain. So he no go tell me say he no know. He no remember. Oh, Daniel, this thing wey you do this girl today, I no like am o. I no like am. Oh man, so guys, the matter no gree settle today o. Go know how go settle am pass after now. Una just chill out. I will give una update.